están ustedes, queridos seguidores de Beef Art Smiles en YouTube? Les comento que se va acercando el final del mes de Bob Dylan en nuestro canal. Quédense hasta el final porque hoy les vamos a pedir un gran favor al final de este video, una participación que ojalá puedan concretar. Amigos, empezamos con las 5 canciones, esta vez nada de versiones, sino canciones de Bob Dylan, amigos, y empezamos con este disco nada más y nada menos, Desire. Es uno de los más conocidos y con toda la razón del mundo. Desire tiene una particularidad que salta a la vista inmediatamente y es el violín mágico de Scarlett Riviera. Bob Dylan la vio en la calle con su estuche caminando y dijo: esta chica tiene que tocar conmigo, y así fue. Scarlett Riviera condimenta con un sabor gitano todas las canciones de Desire, y la que elegimos hoy, que es One More Cup of Coffee, es la canción del día, la número 1 de el 5 canciones de hoy. Scarlett Riviera y su violín gitano, la característica saliente número 1 de Desire, y ese es nuestro número 1 en 5 canciones 5. Número 2, Pat Garrett y Billy the Kid, banda sonora de la película de Sam Peckinpah, con Kris Kristofferson como protagonista y Dylan teniendo un cameo ahí donde prácticamente no habla, pero película, buena película. Es la que trae, este disco es el que trae Knocking on Heaven's Doors, mayormente instrumental, pero la canción que elegimos es nada más y nada menos que Turkey Chase, que es la encargada de abrir el lado 2. Y acá lo que la característica musical es relajación absoluta, total de los músicos. Son 3 acordes, parece que todos recién empiezan a tocar y no están así. Estaba viendo que el bajista la rompe, y cuando veo los créditos es nada menos que Booker T, el bajista acá, que era vecino de Dylan en Malibu en aquel entonces. Tema número 3, Rough and Rowdy Days, último disco de estudio hasta la fecha, aparecido en plena pandemia en el año 2020, y acá ya Dylan, digamos, diciendo soy Dylan, algo así. Tiene un tema larguísimo que es el Murder Más Foul en la cara B. El tema que, por ejemplo, soy Bob Dylan es porque dice I contain multitudes, así empieza el disco, yo contengo multitudes. Claro, sí, sos Bob Dylan. Pero la canción que elegimos es I made up my mind to give myself to you, que sería algo así como, bueno, finalmente me hice la idea de que me voy a entregar a vos. Dylan como baladista en los últimos 10 o 15 años creo que pasó a un nivel superior, único, y esta es un ejemplo perfecto. Escuchen. Tema número 4, y miren lo que viene ahora, la trilogía cristiana. Esta es la segunda entrega, o sea, que viene después de Slow Train Coming, viene Saved, que para muchos, no coincido para nada, es uno de los peores discos de Dylan, y no estoy de acuerdo en absoluto. Miren la contratapa, Dylan en plan gospel, y acá la canción que elegimos es Pressing On, temazo absoluto del lado B. Y si alguien dice que Bob Dylan no creía en lo que estaba cantando, debería escuchar este. Puede ser también el tema título, Covenant Woman. Este disco no es ni en pedo lo que algunos dicen que es. Segundo disco de la trilogía cristiana, Saved, Pressing On, temazo increíble de segundo, Saved. Último, y con esto terminamos, ya casi se termina el mes de Dylan en Beef Art Smiles, viejo, qué bajón. Pero bueno, lo disfrutamos y espero que lo hayan disfrutado ustedes. De acá, de Hard Rain, viene una época de muchos discos en vivo. Before the Flood con The Band, después Rolling Thunder, que salió mucho después, y es más o menos lo mismo que contiene este, Hard Rain. Es Rolling Thunder, pero no me acuerdo dónde. La canción que elegimos es un clásico de Blood on the Tracks, que ese disco no hablamos, ¿por qué? Bueno, se supone que es uno que cualquiera conoce, ¿no? Blood on the Tracks, clásico absoluto, y la canción que cierra Hard Rain es Idiot Wing, el ataque virulento de Dylan de Blood on the Tracks a no se sabe bien a quién, pero es violencia absoluta, es viento idiota que suena cada vez que abrís la boca. Mirá lo que le dice a su enemigo acá. Acá Dylan en la época del pañuelito en la cabeza, con Idiot Wing, y la particularidad que tiene la versión de Hard Rain es que es incluso más violenta que la de Blood on the Tracks, que bueno, que también tenía 2 versiones, no vamos a hablar de eso. Amigos,
Les pedimos que se queden hasta acá porque les vamos a pedir encarecidamente que digan cuáles son sus 5 canciones favoritas de Dylan. Estas no fueron las favoritas, por supuesto. ¿Para qué ponerse en ese aprieto? Se los pedimos a ustedes. Pónganse en ese aprieto. Elijan sus 5 canciones, coméntenlas acá abajo y les agradecemos por la atención. Esto es Beef Art Smiles.